Mayap a bengi pu, kapatad. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring Sardas and Luz Medina and family, Frank May Valdez and family, para king aldo nang kebaitan nang Lenin Malang, Trina Lee, Remedios Castro, para king ligtas nang pamaglakbe nang Elena and Patrick. Para king espesyal intensyones da ri Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Dick Galang, Jojo and Janet Villanueva, Ella Gomez, Rosa Prevendido, para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Father Raul de los Santos, Remigio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Dayrit, Eleanor Ventura, Irene Autencio, Nida Villanueva, Pauline Kerr, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamantabe at proteksyon ning Banal Espiritu, kang pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio Sabina Guevara, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Panalangin tamu rin, makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal Espiritu Santo. Amen. O makalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat mi kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kapasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu lang kabulusan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun, tairan na kami king mapamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalu pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sa pisawili ing agklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligayang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakakaluluan mu kami. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu Santo. Amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kekatamu yang pagmasusyan ing kapigaganakan karing sablang meyangu na bie. Sisian tala ngan ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ding kekaming panalangin at pamatulan mu kami, kabang babayu mi ing kasalpantayanan mi king kekang Anak, a binangun mu ibat king kamatayan. Pasiknangan mu sana ing kapanaligan ming makapakirake la ring sabla ming kapatad a miangu bie na king kayang pamanyubling mebie. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming i Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu't makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ring Makabeo. I Judas, ing pamuntuk ning Israel, menyawad yang kontribusyon king balang metung karing tau. Mekatipun yang alagang mamabut a 2,000 drakmang pilak. At peparalan no karin Jerusalem, ban midaun ya ing metung a sakripisyung kapamayaran para king kasalanan. Mayap at marangal itang depatan na, anti na ning atyu king kapaniwalan na ing pangasubling mie. Uling nung e na panenayan king ding mengaragsa king parang ning labanan, talakad lang pasibayu, mistulang kalabisan at kamulangan sana ing ipanalangin la ring mete. Dapot, anti na ning isipan na iting makapagmulalang ablas a makapanaya para karetang mete king masampat a kamatayan, ing paksa na banal at kapuri-puri. Iti ya ing sangkan nung bakit inawad nang midaun ya iting sakripisyung kapaglarinan para karing meangu bie, bala ping mayatbus karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, Ika, O Ginu, ing kakung pagdalapan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdalapan. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas, a keta pang minuna keka nang pisyag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdalapan. Pakasngawan mu ku karing kalingasngasan ku, at saka karing kaligaligan ku. Lawan mu ining dusa ku't kasakitan, kekang patawaran sabla kung kasalanan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdalapan. Ingatan mu ku at sagipan, keka ku lalapit pasaup, e mu ku pakiranayan. Mananu na sanang ing kakung katapatan at katuliran, ilang maging kakung kambilan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdalapan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ing Dios atyu king panig tamu, ninu ing laban kekatamu? Pati na ing sariling Anak na, e ne pepasubalian, nune dinau ne para king ikakayap tamu. Nung pati na Anak na binie ne kekatamu, ipagkait na pa kaya kekatamu ing nanumang malyaring aibie na? Ninu ing misuplung laban karing pinili ning Dios? Nung ing Dios mismu, pepayala na lang sala, ninu pa ing makayatul karela? I Kristo Jesus kaya? Aliwa. E mu ing mete ya para kekatamu. Sinubli ya namang mie at atyu king dane nang wanan ning Dios at magparalampu ya para kekatamu. Ninu mu ing ating upayang ikawani na katamu king lugud nang Kristo? Ing kaligaligan kaya? Ing kasakitan? Ing pangalupig? Ing danup? Ing kalubasan? Ing panganib? O ing kamatayan? Ali. Uling karing sablang bage reti, atin tamung ganap a tagumpe king kapamilatan nang Kristo a linugud kekatamu. Matibe ku kapanwalan king agyang ing kamatayan o ing bie man, ding angheles o ding aliwa pang upaya, o sikanan karing banua, antimurin ing nanu pa man king kasalukuyan o king paintungul, ing atyu babo o ing atyu lalam, o ing nanumang melalang. E na katamu kapilan man malyaring ikawani king lugud ning Dios kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu pang parangalan Mayap a Balita. Ita ngan pu, i Kristo kailangan yang dumalang kasakitan at mibangun ibat king kamatayan, bayu ya lungub king keyang ligaya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing keyang alagad, E ko sukat mababalisa, maniwala kayu king Dios, at maniwala kayu naman kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at mekapagsadyang lugal para kekayu, mibalik kung pasibayu keti at ituki ra kayu, ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku. Nganang Tomas king Ginu, E mi man balu nung nu ka munta, makananu mi yang balu ing dalan? Nganang mekibat Jesus kaya, Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Madalas potang ing metung, ala ne keti king yatu, ala ne naman ing kayang ulaga. Potang ing metung, melaso ne, meging abu ne, ala ne mu naman ing ulaga na. Kalupa na mu ning pera potang milako ne keng circulation, ala ne namang ulaga. Potang mesilab ya, melaso ya, meging neng abu, ala neng ulaga. Marakal la reng mengalako ulaga, uli da reng ausan tamung new technologies. Milako na la keng sirkulasyun. Ala na lu, kalupa mu, ala na lu reng magtindang film kareng kamera. Ala nang pipilang ngening makaba karin keta king CDR King. Uling e no usu deng CD. Ing usu na ngeni, streaming apps, ngarang sasabi. Ala ne ing airmail, ala ne ing special delivery, kasi pwede na kung misabi, virtual, instant, video call. O ba't sumulat ka pang airmail? Potang keng tau, pero keng tau, potang ala ne, potang mete ne, e ta ne kayabe, atyu ne king kasumangid a bie, melaso ne anting abu, o ba't pangadi ta la pa, kalupa na mu ngeni? O ba't pagmisa ta la pa, kalupa na mu ngeni, once a year, All Souls Day, o't pag-holiday ta la pa, pagpiestan ta la pa, pupuntalan ta la pa king sementeryu, pagdala ta la pang bulaklak, panyinding kandila, ala na lu. Pero e la pa obsolete. Ali la pa milako ulaga, atyu pa ing ulaga ra. Ing ulaga ra, kabie dang kabie pa, kaulaga da pa. Their value, their worth, ding kekatang mete a meyangu bie, e mewala, agyang mewala na la. Yan. Kareng kanung taung magduda pangaras keng his worth or her worth. O, ini kanu ing masanting a pakibat. O ini kanu ing masanting a tandanan, pigunaman, the many things that we do to honor the dead, the many things we do to remember the dead, the many things that we do in their honor, agyang ala na lu, agyang mete na la. Malambat da nang pipintas kekatamu reng striktu, reng kritiku, ing kanung undas, maging yang picnic. Yan. Pakatolda, kalupa napun, buung pamilya, magdalang lamesa. Napun atin pang magdalang kaldero, ampong pag-samgy. Ing mung bawal, alak. Ating pamangan, balamu ating picnic, balamu ating okasyun. Ing kanung undas maging yang picnic, ngara reng makritiko, mainge kanu mamangan. Dapat kanu mangadi, dapat kanu tahimik, dapat kanu e mag-picnic. Nung aku ing kekayung kutnan, aliwa ku lawe kaniti. Mangadi man o mag-picnic man, kanaku ing importante, abe-abe, buu la ring pamilya. Atyu king sementeryu, atyu king puntud. Sapat ne kanaku ing gathering. Sapat ne kanaku through this gathering, titingkad yang lalu ulaga reng mete. O, bat e la milalako ulaga? Metung ya mu kanu ing pakibat. It is our intimate relationship karela. Ing tayid ta karela, yang sangkan e la milalako ulaga. Pataran me ing tayid, milako la ulaga. O bat e la milalako ulaga ding meyangu bie reng mewala na? Uli na ning tayid ning Apung Ginu karela, His intimate relationship with them, to them, yang mamie ulaga karela. Ing tayid na karela, ing tayid na kekatamu ning Apung Ginu, o yan kanu ing panibatan ning kekatang ulaga. Pataran me iting tayid, milako ta ulaga. Manatili ya iting tayid, agyang nang malyari kekatamu, milako ka obra, sakit ka, mate ka, e ya milako ing ulaga, uling makatayid ya. Ing Dios a panibatan na ning ulaga. O bat pagpiesta no ning Santa Iglesia ding sablang kaladua, ding sablang mete, miangu bie, e no man santu ampong santa kalupa na napun? Uli kanung iting kaugalian, iting tradisyun na akigisingan tamung All Souls Day, there is something godly, there is something divine about it. Ya pin itang e ne kapilan man apatad ning kamatayan ing pamitayid-tayid tamu. There is something godly, there is something divine, uling iting pamitayid-tayid na e na apatad ning kamatayan, ibat ya king Apung Ginu. Ugali ne ning Apung Ginu. Talakad ta pu. Kambe ning kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin tamu ngeni para karing anggang miangu bie, ding kakilala, ding dakal a e ta balu. Nga tamu ngening manalangin, Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing sablang miangu na bie, karing kekatang pamilya, ban damdaman do ring amanung pisyag nang Jesus king krus. Ngeni mu rin, akayabe ra ka king paraiso. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pengaring magbante siping dang pagkeran ding mangalu rang anak, at para karing meyatdanan king balita a ring anak da meangun no bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate, magdili-dili, metung mang kakaluguran ala siping da, at para karing mamamate e makatalastas, nung bakit mebie la, at para king nanu la mamamate. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing magpakatiwakal, para karing manaya king kamatayan, uling mebating na ing kapanaligan da king bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas and Luz at i Frank May, kambe da ding karelang pamilya. Ipagkalam na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ring mag-birthday, i Lenin, i Trina, at i Remedios. Ipagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang safe travel di Elena at i Patrick. Pagkalam na sa ing special intention da ri Maria Alicia, Mary Manette, Paldeng family, Mariel, Joselito, Dick, Jojo and Janet, Ella, at i Rosa. At pagkalam na mu naman sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery and good health di Among Raul, Remio, Mario, Sister Benita, Melissa, Perry, Eleanor, Irene, Nida, Pauline. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani at king pamilya nang Antonio at Josefina. At iuli na la sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang miangu bie. Apagmisa tamu ding kapatad tang miangu bie, agaganakan tamu king kekatang Triduum para karing kaladua da ring sablang atyu king purgatoryo at detang alang makaganaka karela, at para karing kaladua da ring sablang kapatad tang mete uli na ning pandemic. Panalangin tamu mu naman ing kekatamung sari-sariling kaligtasan laban king COVID, ing kaligtasan da ring kekatamung frontliners laban king COVID, at ing malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung ating COVID king kasalukuyan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Iaduan tamu ngeni ing sarili tamung kapagnasan. Ginu ming Dios, ding pakamalan ming miangu bie, panalig mi la ngan keka, uling abibitasa ming pagmasabalan mu la king kamatayan, antimo nung makananu mu lang liguran king bie. Pagkaluban mung kapaynawan at kapayapan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu para king sesi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri kaligayan ning kekang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, mananu na sanang iting sakripisyu wa sana king daya nang Kristo ing kasalanan da ding miangu bie ming kapatad. Lininis mu la king danum ning binyag, king malugud mung pakalulu, pagkaluban mu sanang kapatawaran at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Mibait kami uli na ning kekang kaburian, mabibie kami uli na ning kekang kayapan a pilubluban, uli ning utus mu king wakas timawa mu kami king kasalanan, kabang magbalik kami king alikabuk a penibatan mi. Kapamilatan ning magligtas nang kamatayan ning kekang Anak, king amanu mu, mibangun kami king ligaya ning pamanyubling mebie. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya, Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete, i Kristo mebie, i Kristo mabie at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matang pang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, kambe ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, lalung-lalu na ring miyangu bie a kekaming pagmisa ngeni, gaganakan king kekaming Triduum para karing kaladua, ring miyangu bie atyu king purgatoryo, detang alang makaganaka pa karela, at ding miyangu bie a mete uli na ning pandemic. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan misuli anti banua, mipamintuan lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo patawad mu kekami ding sala keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kararian at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu. Panalangin karing kekatang miangubie. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese me ing pamilya mi kaniting lugud, at iting lugud mung alang kamatayan, ya ing kekaming taid karing kekeng miangubie. Pasalamatan da ka king aldong iti, aldo da ring miangubie, karing sablang miangubie ming pengari, kamag-anak, at ding sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. O Dios a Ibpa mi, king kapamintuan na king kekang kaburian ing Ginu ming Jesucristo, linupig ne ing kamatayan at sinubli yang mebie. King pangakutkut na, pepabanalan na la ding kutkutan da ring sablang sasalpantaya kaya. Agyang ding katawan da atyu la painawa king gabun, panaligan da king ila man kalupa nang Kristo, subli lang mie pasibayu. Pagkalub mu sana karing pakamalan ming miangubie ing kapainawan at kapayapan karing kutkutan da angga king aldo a ikapatalakaran mung maligaya at wangis mung iyabe keka kapilan man. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios, Ibpang atyu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng miangubie. Dios, Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng miangubie. Dios, Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng miangubie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng miangubie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin mu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin mu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Judas Tadeo. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin mu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin mu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin mu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang ustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablu. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. King aping alang kapupusan. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pangabinyag at pamag-ayunu mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu't pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu't pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pamanyubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu't pamagbalik king Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Espiritu Santong pigkalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mitmung kaligayan, king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung alang anggang kapaynawan. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sa king kapayapan. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ing kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, iyatad no ring talasalpantaya ming miangubie king kapayapan ning alang angga mung karinan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa para karing maldang kaladua, meyari ne ngeni. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.